Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, hnub no coj nej los saib tus nas hoob twm no. Lawv twb ntes los yug tau ntev no lawm. Nws seej heev os. Los tom no nyaj. Nej tus nas no yog tias muaj neeg xav yuav nej puas kam muag? Tus nas no, xyov tsis tau nug kuv phob, yog muaj neeg yuav siab yaj muag thiab. Li ntawd, koj puas laib nej tus lej xov tooj hu? Peb tsis muaj. Tsis muaj. Tsis muaj ces cia lawv tiv tauj rau kuv mam li hais nej mas yom. Yug lawm tsawg xyoo tus nas na? Tau ob xyoo no. Ob xyoo no. Tus maum los tus txiv? Tus maum. Tus maum. Zoo nkauj kawg na, leej twg xav tau yuav coj pais yug saib os. Noog tau na. Noj leeb taub ntawm tes, zoo nraug tiag. Noj, ces ub no rau ces nws yeej noj seej heev tus nas no na. Zoo nraug heev na, tam sim no lub taub hau daj rhuav qab plab liab ploog tuaj tw ntxhov nphoov zoo li no ntag. Nyob rau Nab Xais no, tus nas no. Zoo nraug tas zog yeb. Tsis ntshai neeg li na cov no na. Hlev tau tus nplaig zoo nkauj na. Twg noj tsau ces nws muab coj mus tsaws tom tej.